padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Samāgatatā samāgatatā sabbe sabbāvantaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Iddhībhisaṅkhatamano jayasandhi mahācantahāguṇāparimitapaññābhikāraṃ kareyya viharaṇasamābhāsaṃ bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇaṃ abhihaṭhena sakyānañcāriyaṃ abhihaṭhena aṭṭhuttarasatamaṅgalaṃ abhihaṭhena chabbaṇṇaraṃ abhihaṭhena tetthamāriyaṃ abhihaṭhena dasapāramitāṃ abhihaṭhena dasaupapāramitāṃ dasaparamatthapāramitāṃ abhihaṭhena sīlasamādhipaññāṃ abhihaṭhena buddhaṃ abhihaṭhena dhammaṃ saṅghaṃ abhihaṭhena tejena abhihaṭhena ācena abhihaṭhena balena abhihaṭhena ñeyyadhammena abhihaṭhena caturāsīmahāsattyena abhihaṭhena navalokuttaradhammena abhihaṭhena aṭṭhaṅgikamaggena abhihaṭhena aṭṭhasamāpattidhammena abhihaṭhena chaḷabhiññena abhihaṭhena chatusaccañāṇaṃ abhihaṭhena dasabalañāṇaṃ dasappaññattañāṇaṃ abhihaṭhena mettākaruṇāmuditāupekkhāṃ abhihaṭhena sabbaparittāṃ ratanattayasaraṇaṃ abhihaṭhena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ jīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāsamuddaārakkhakā devatā sabbe tumhe anurakkhantu. อันตรายทั้งหลายที่อันใดก็จงให้วิเนโตจงได้มีแก่เจ้าเลย โอมนะโม พุทธิ โอมนะโม พุทธิยาปัง โอมนะโม พุทธิยาปัง ครับ เราอยู่ในการเก็บใจ เก็บใจ แล้วก็อธิษฐานในศาสนาสัมพุทธ แล้วก็มาที่นี่ก็ทำใจ ทำบุญประทานกันเกิดสนับสนุนงานช่วยเหลือพุทธบริษัทเราในปีโน้น เอาสนับสนุนที่ในเรื่องสักการะถวายเรียนเชิญโทษประกาศที่ปัจจัยเสียน้ำก็มาโน